Sal faike no tok thun ta hai tok khe tanui bolma phaljawo bol phalui mankhe se nukhungo somoso hati phalui maya khe machaya ui no tongo omo haike no bihi guduk jora romui bol phalui tabubo chaima tongjawo Rajesh Debbarma Shambhu Charan Kami kebo samo kwrui bol phalui chanani nukhungo sakni bolong kwrui buini bolongo tana thangkebo hinjago bohokni jala chana nangma bai bol naitugui ma tanjawo bol phalui chanai Rajesh Debbarma khairogui government ni thani mungsarui maine phano cycle kaisa mana mujungjago bota mosaka khnai nei din norokbo ang bol bamang phali ma ta dagu kun kere ani nogo jaga bo kere jumi bo kere bol mang phali ma ta da kan haike mang ani basa beti rong na pusi ma tong kata besok bosor jara tu nang bol phali phaikya abo bo angagi ani serani simi no ma hake ogo du ko sa khai ma phaikata bol phali onek bosor rongkha onek bosor ka on peki mamang ang sai tong dokta Angkai nini darok sana dabo pongrok sana dai malia tambagai haing kana. Da panya sana rang teri kam ani mana oh dabo soy changka angkai tabu da panya sana rang teri kam ka bol ti tim nai amak mang phali mara tang tai ani bisma bo hamya tai bisma bo kalai ro dinjak angkai tai bisma bo hamyang amak mamang bol lo khan tuk ta khan ti fitin ha kan phali nai basa boti rok na pusi ma tang hota Nim besala khorok besu an basa khorong ningka pori jotong pori tumu besu kelaso masa kelas 6 temasa pori ya temasa to ko siko dermasiko pori me angka nang bol bo jaga phal tei o bol no tamo bai dalak ni phalui abang bol tlang palme cheko be mang matlang rota cycle cheko be mang kai ko Samayo cekelo, samayo liking tango, kau liking for ka ma solia, ka hang tuk tak bangra by blog, ballet of matlang uta. Cycle no government rodori na niji de paina. Sekal kang ni payment no, bunyi jam serok paynya mani sekal, kau sekal tapuno tongko, an sekal kau jam serok paynya mani ta. Angka nang bol no boh jaga phalui. Ang bol palman ka yang phalayo Jangilia Palayo Roshin Kago Kuntumara Bebong no ang pura matangata. Nang bol phalui ta no je bol narok nai ro no kuno jengjal ro phanang ko khamero to sa ba dam kom rok man am hai ro kuno problem ro do. He jao narok ne ro ka borok bol phaji hintong ko phaji kang tuniri bor ka rang lo le kes ro ro kun kano kharuk jagnai rang ro bisiro khai ro tai 20 ta ro thani cha ogoro kuno charo kuno di lengkana nai Kaisa cycle lo bol delang hangkai busur man. Oh, delang mani 200 teka rong da. Kaisa cycle lo. Salo koite tibro din nang. Ang salo bisiri mia bol tongkho chi tongmong bol kri ke tip charo tip kani rok om ke mang ma thok ta. Obo bai ni nukhung chalok nani khup kosto bona. Ang bai mamang khai ke mamang chalogui phaika. Nini bumung ke? Ani bumung ke Rajesh Bok kami kelayo bo. Somsel mura. Ponchet ke? Ponchet rasa dasan lokal ponchet. Blok ke? Blok le abo ang saimeng itong kata blok rong ke. Engkan nang Boyas ke nini busrong kana? Ani boyas busro kana ni tabu gua 30 rok asuk rok kana ta an boyas. Nini other account ro to? Ani other account bebong tong boyo. Ration ka? Ration card ani yango bumung ro box sajja kotani ration card bumung ro kaya ko nang sarkar oni thani ba government on thani cycle khongja phano free ro mano ro musung tamo sana musung sarkar ong no ang ke sekelok manani musung kang belke sawata sekelok ri bang ka bang o sekel banyo iko bolok soine sana ni ta amake mamang no tab jara tu kono help maya ko kono phun maya ko iko helok maya ko Rai mo ke mamang bol soine chai ma tong rakha. Engka nang je jaga bol tana thango buni bolong do tan na mane bom haike kale khai nang. Ang bo anyo bo ko
buni bolong bo tan ka hanya kongse kongnini kalai jak rok amorok ma thum kota buni bolong do bol tang ha bo hunjago wai suisu hunjago buni bolong ma thum ya ka bolong buni bolong bolok thuna thaka no sabo thum rok ni khini phayung ka ba aro phun ke bol tip rok ma soy rok ma phaita ke aprung ka ba ko no ko ber ma samos rok kori thang ka ta aprung ka ba ko kun rok mai tuk ta khasai tung ka mani wati jora rok tai bo problem mung na wati jora te marani no ko nukung kota ani nukung wati jora kete aprung ka bol maya ko sumaya ni la bolong jaga rok kri da ani bolong jaga rok kri ko hakano sai tung ka kata bol somang